Hasteo salbrumno khoroksa khoroknwi khe kotok sorowi thwimani patimung. Haino hai pha salphungo morning walk khlainani thangyawi thumani bachamani yagulo nogono kotok sorowi thwikha bisi 60 omorni khoroksa chakra, mung Krishna Debnath. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha police. Patimung pha salphungo Bishalgarh thanani Gokulnagar Madhyapara amchaio. Hasteo salsa phano salse koroliya kotok sorowi thwimani patimung patiya. Salbrumno hasteni kaisa ya kaisa thaio khoroksa khoroknwi khe kotok sorowi thwimani patimung patio. Haino hai pha salphungo morning walk khlainani thangyawi thumani bachamani yagulo nogono kotok sorowi thwikha bisi 60 omorni khoroksa chakra, mung Krishna Debnath. Koktwma mankheno amchaiwi phai sokphaikha police. Koktwmao saimanjakha, salbrumni haikheno mai twi chawi kaham kwrwngno thumani Bishalgarh Gokulnagar Madhyapara amchaini Krishna Debnath. Phiyaba pha salphungo bachamani yagulo morning walk thangya karwi sakni nogono kotok sorowi thwikha o chakra. Paithago nokni borokrokni chirik mokrok khwnawi dolai phailaikha gana gini amchaini lukurok. Loge logeno Bishalgarh thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaiwi phai sokphaikha police. সকালে আমি ঘড়ি দেখছি না গো, ঘড়ি না দেখে আমি বাইরে গেছি গা। আচ্ছা, তো আপনাদের কি মনে হয় উনি? এবারটা গো, টেহা সুগে মরছে গো। এবারটা উইন্ডিজি টেহা পাইলো হইলে কেস মেস করে দুনিয়া জায়গা শেষ করছে। ও না, আবার টেহা পাইলো হইলে জমাই না টেহা দি দেয় না। আজকা 2-3 বছর ধইরা দৌড়তাছে। একবার যা তেলিয়ামুড়া স্টাফের কাছে, একবার যা উদয়পুর, একবার যা গোলাঘাটি। কত বছর ধরে তাই চাকরি থেকে বিরত? এ অভাবের যন্ত্রণা, অভাব, অভাব। টেহা দি পাইলে, এ লোন মুন লইয়া রাখছে দুইটা লোন। এখন কি মনে হয় আপনাদের, তাই কি আত্মহত্যা করছে নাকি? এ টেহা সুগে আত্মহত্যা করছে, নাহলে আমি তোর লগে এমনে। ও মা। কালকে ফার্স্ট টাইমে মারা গেছে। রাত্রবেলা না, ওই ভোর 4টার দিকে তিনি মারা গেছে। তো কোন সময় দেখতে পাওয়া গেছে? তার স্ত্রী যখন ঘর থেকে বেরিয়েছে, ওই 6টা, 6:30টার সময়, তখন দেখতে পায়, বারান্দার মধ্যে এই অবস্থা। বাড়িতে কোনো এরকম কোনো ঝামেলা টামেলা আছে আপনার? না, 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 এমন কোনো ঝামেলা আমরা কোনো শুনছি না। হ্যাঁ। স্বামী স্ত্রী খুব মিল মহব্বতের মধ্যে আছিল। এটা কোন জায়গা এটা? এটা গোকুলনগর, মধ্যপাড়া। ওনার নাম কি? কৃষ্ণ দেবনাথ। ওনার বাড়িতে কে কে আছে? এখানে ওনার দুই ছেলে আর ওনার স্ত্রী। পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, এখন আইছে police. Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sakhamnogo rohorkha police. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.